Бер һорауның эсендә ике һорау була инде. Укыйк тәүҙә. Ишеткәнем бар, йоҡлағанда эскә ятып йоҡларға ярамай. Ул шайтандың ятышы позаһы. Шуны белә күрә көндә тулайым да, барыбер эсемә ятып йоҡлап китәм. Тағын бер һорау. Кистән икенде намаҙынан һуң аҡшам намаҙына тиклем йоҡлап алырға ярамай тип әйтәләр. Минең балам бәләкәй булыу сәбәпле ҡайһы берҙә ныҡ арыта, төндәрен йоҡламай сыҡҡан ваҡыттар бар. Иртәнге намаҙҙарҙы ла ҡалдырмаҫҡа тырышам, ҡыҫҡаһы арыта. Көндөҙ баланы йоҡлатҡас, икенденән һуң серем итеп алған саҡтарым була. Ошоноң турала һөйләп китегеҙ әле. Икенсе һорауҙан башлайыҡ. Икенденән һуң йоҡлап алам тип һорай ҡатын. Икенденән һуң йоҡларға ярамай тигән һүҙ көслө дәлилгә таянмай. Кешенең хәле төрлөсә була, ихтыяждары төрлөсә. Кемдер шундай ваҡытта эшләй, ул көндөҙ йоҡларға тейеш. Йә кеше ауырый, йә кеше арып китә, мына һеҙҙең хәлегеҙҙә һымаҡ инде. Шуға ҡасан ихтыяж бар, кеше шул ваҡыт ятып йоҡлай ала. Беренсенән. Ҡайһы бер һүҙҙәр, мәҫәлән, икенденән һуң йоҡларға ятҡан кеше аҡлын юғалта ала тигән һымағыраҡ ҡурҡытыуҙар, әйттем бит инде, улар көслө дәлилгә таянмай. Бары тик ниндәйҙер кешеләрҙең иджтиһаты, яғни фекере инде. Бәлки, белмәйем, берәй, мәҫәлән, тип, медицина яғынан ҡарап әйткәндәрҙер. Нисек кенә булмаһын, был теге шундай шәрғи, дини дәлил түгел. Беренсе һорауға килгәндә, эскә ятыу. Бының турала хәдис бар. Бер мәл Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям ана шулай эсендә ятҡан кешене күргәндә, шулай итеп әйткән: «Инна һәҙиһи диъҗәтун лә юхиббуһа Аллаһ». Мана ошондай ятышты Алла Тәғәлә яратмай тигән. Ни өсөн былай әйткән? Төрлө шәрих һөйләйҙәр, ғалимдар. Кемдер әйтә, был теге ҡиәмәт көндә ҡайһы бер кешеләрҙе һөрәп алып китәләр бит инде йәһәннәмгә. Ана шуларҙың ятышы, позаһы. Шуға Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям белдерткән инде. Бындай позаны, бындай ятышты Алла Тәғәлә яратмай тип. Кемдер икенсе фекерҙәр һөйләй. Ҡыҫҡаһы, был хәдистә ниндәйҙер билдәле яза тураһында әйтелмәгән. Кем шулай йоҡлай, мына шундай яза киләсәк тип, юҡ, ундай һүҙ менән түгел, ләкин Алла Тәғәлә яратмай тип әйтелгән. Шул. Бында ла кеше хәленә ҡарап, ҡайһы бер кешеләрҙең ауырыуы була. Мәҫәлән, ул эсендә генә йоҡлай ала. Ниндәйҙер эске ағзалары ауырыйҙыр, ауырталыр. Шуға оҡшаш сәбәптәр. Шулай ҡайһы бер ғалимдар әйткән, был кеше алдында ярамай. Кеше алдында. Өйҙә буһа, бер кемдә күрмәгәндә, шулай ятһа була тип әйткәндәр инде. Нисек кенә булмаһын, әгәр хәдис бар икән, Пәйғәмбәрбеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям һүҙе, һәм дә әйткән бит, Алла Тәғәлә яратмай тип бит. Бындай нәмәнән арыраҡ торор кәрәк инде. Шуға уң яғығыҙға ятып йоҡларға өйрәнһәгеҙ яҡшыраҡ. Шулай, ҡыҫҡаса.